Ang debosyon sa Mahal na Ina, Nuestra Señora de Salvacion, originally po ay nagsimula sa Palermo, Sicily, Italia, noong 1722. So alam po ninyo, hindi po pangalan niya sa Señor de Salvacion. Ang pangalan po niya doon sa Palermo, Italy ay Madonna del Lume. Nagsimula sa isang misyonaryo na Jesuita. Ang pangalan ng misyonaryo nito ay si Don Antonio Genovese, isang masigasig at banal na misyonero doon po sa isla ng Sicily. Ang kanyang pagmimisyon, ang naging estilo niya, magdadala siya ng imahe ng crucifix. Pero sabi niya, gusto rin niya magdala ng imahe ng Mahal na Ina. Pero di niya alam kung anong klaseng imahe at kung anong titulo. Kaya sinangguni niya sa isang banal na babae na kilala din na pinapakitaan ng Mahal na Birhen. So, tinanong niya ni Father Genovese na pwede bang tanungin mo ang Mahal na Ina kung anong imahen at pangalan na gusto niyang dalhin ko habang ako nag-mission sa lugar na ito. Isang misa, bago magkomunyon, ay nagpakita yung Mahal na Birhen, nagkaroon ng ecstasy, yung pious woman. At nagpakita ang Mahal na Birhen. Ang sabi ng Mahal na Birhen, gusto niyang makilala sa pangalan ng Madonna del Lume, no? Ina ng Kaliwanagan. At yun na nga po, kung anong nakita, sabi ng Mahal na Birhen, anong nakita mo, ito yung ipinta mo sa tela. At yun na nga po nangyari, na ipinta sa tela, pero alam po ninyo, dalawang best na pininta kasi yung una reject kasi hindi faithful sa gusto ng Mahal na Birhen yung pinakita sa visionary. So, nung yung ikalawa po, na-approve na at ito na po yung nakikita rin po ninyo, malapit na malapit yung nakikita po ninyong imahen sa Cainta, Rizal, sa dambana ng Ina ng Kaliwanagan. So, 1722, dumating sa Pilipinas sa pamamaraan ng mga misyonerong Jesuita. 1727, 5 years lang, nakarating na sa Pilipinas. Nakarating sa Bicol noong 1776. 1776, ang puruan, ang tawag sa kanyang ay Kagnipa. Dahil daw maraming nipa dito. Ito po ay parte, bisita ng buhi. Under po ito ng mga Franciscanong misyonaryo. Noong panahon na iyon, may isang tenant ng pangalan si Mariano da Cuba. At nung lininis niya yung pag-aari na lupain ni Don Silverio Arcilla, puto niya yung isang kahoy doon na kalpe. At napagmasdan niya ilang araw na hindi namamatay yung kahoy. Kahit putol na siya. At rineport niya ito sa may-ari, si Don Silverio. At si Don Silverio, sinangguni naman niya ito sa kanyang parish priest sa buhi. At ang pangalan noon ng parish priest niya ay si Padre Manuel Turalba. At ang advice sa kanya, gumawa ka ng imahen dyan ng mga santo kasi yung kahoy milagroso. At yun din nga po ang ginawa at inutos niya sa isang sculptor ng pangalan, sabi sa tradisyon ay si Bagakumba. At 3 imahen po ang nagawa doon. At isa doon po si San Antonio de Padua. Ang pangalawa po ay si Nuestra Señora de Soledad. At ang pangatlo po si Nuestra Señora de Salvacion. Ngayon po, yung dalawa po naandoon sa buhi. Buhi Camarines Sur. At ito naman po, si Nuestra Señora de Salvacion ay ibinigay po sa puruan. At alam po na naman natin kung bakit kaligtasan kasi si Jesus na anak niya ang manliligtas. Ina siya nang nagliligtas sa atin. At by experience din and tradition, yung mga tao, maraming karanasan na pag tumatawag sila sa Mahal na Birhen, sila ay nagmamakaawa, na iligtas sila siguro sa bagyo, paglubog sa dagat, o sa mga noong panahon, yung pagsalakay ng mga pirata. Kasi yung huruan na sa may dagat, yung Albay sa may dagat, very prone sa pagsalakay ng mga pirata. At yung mga tao ay magdarasal, tatawag sa Mahal na Birhen, iligtas mo kami. At dahil din doon, tinawag na siya sa titulo na Nuestra Señora de Salvacion.
Ang debosyon sa mahal na ina, Nuestra Señor de Salvacion, originally po ay nagsimula sa Palermo. Mga imaheng ito ay nagpapaalala sa ating mga Pilipino ng pakikiisa sa atin. Kaya nga siguro malapit sa puso ng mga tao ang Nazareno, ang Birhen ng Antipolo, ang Nuestra Señora de Salvacion, sapagkat sa itsura pa lang nila, ipinadarama nila na kasama natin sila. Hindi sila iba sa atin. At hindi po ba yun ang ipinamalas ng ating mahal na ina? Bagamat siya'y pinagpala sa babaeng lahat, bagamat siya'y puspos ng biyaya, hindi siya iba sa atin. Nakikilakbay siya sa atin. Nakikidalamhati siya sa atin. Nakikisaya siya sa atin sapagkat siya'y tunay na ina natin. At natitiyak ko, ganun din, pag minsan sa ating paglakbay, tayo naliligaw, nalalayo, nagagala pa,
ang mahal na ina ang unang-unang nagnanais na tayo magbalik loob, magbalik tahanan sa kanyang anak, sapagkat siya ay laging kaisa natin. She is always in solidarity with us. My spirit rejoices in God, my Savior, for He has scattered the proud and sent the rich away empty. The mighty He has cast down from their throne. Hindi lang siya nakikiisa sa atin. Hindi lang siya umiintindi sa atin. Nakikiramay din siya sa atin. Ganon din ang ating mahal na ina kapag tayo dumadaan sa matinding pagsubok, pag tayo dumadaan sa dilim, sapagkat hindi lang niya alam kung anong ibig sabihin ng naglalakbay sa kadiliman. Nararamdaman din niya. Kaya nga't naglalagablab din ang kanyang puso. Maging paalala sa atin kapag nakita natin ang inaalay ng mga pusong nagliliyab, katulad ng kamahal-mahalang puso ni Jesus, nagliliyab sa pagmamahal, pagmamalasakit, naaantig, at higit sa lahat, gumagawa din ng paraan mawala ang pagdurusa. We give Him every thanks and praise, singing both now and forever, now and forever. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon, nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. At ano ba ang inalok ng ating Panginoong Jesucristo? Kaligtasan, na huwag natin kakaligtaan na ang pinakamahalagang biyayang ipinagkakaloob ng ating Panginoon, higit sa lahat, kaligtasan. May pera, pero may kaligtasan. May kalusugan, pero huwag kalimutan ang kaligtasan. Sapagkat ito ang hindi mawawala at mauubos kailanman. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Sa pagligtas. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Tagapagligtas.
dyan ka mo. Sa nga ni Diyos marhay na aga po. An misa po niya taong nyan, may kasabay na dolot pasasalamat kan mga minasunod, Aljur Fishteller, Beltran family, Neri Melitante, Mr. and Mrs. Chopar Madrileos and family, Marie Cris Valencia, Ralph Flores, Cheson Malag and family, Mr. and Mrs. Antonio Sericos and family, Mr. and Mrs. Gilbert Periña, Mary Grace Condat, Josefa Breva, petisyon dulot ni Charmaine Flores, special intention dulot ninda, Ian Salvador Beltran, Ray John Noel and Jorel Breva. Siring man kasabay ang pagpamibi sa gabos ng mga kalag, orog na sa kalag ninda Ambrosio, Kirina, Josefina, Antonio Sr., Pedro, Dolores, Arnolfo, Eddie, Faustino, Angelina, Rino, Cipriano. Tawag sa mga kakasalon, Joven Burak Bermilio, kan Maliktay Hacienda, Tabaco City, aki ni Benito Bermilio asin Marites Burak, boot mag-agwam ki Fatima Lerida, kan Dapdap Tiwi Albay, aki ni Rogelio Lerida asin Mercy Bregais. Joshua Malinaw, kan Sagpon Albay, aki ni Rodolfo Malinaw asin Marlene Agudo, boot mag-agwam ki Chesa Cleofas, kan Lourdes Tiwi Albay, aki ni Juan Cleofas asin Teresita Colina. Mike Oliver Montalbo, kan City Residences, Mandaluyong City, aki ni Sunny Montalbo, asin Marites Pogoy, boot mag-agom ki Dailin Contigno, kan Misibis Tiwi Albay, aki ni Felix Contigno, asin Isabel Pabia. Kunigwaman po kamong maaraman na kaulangan sa mga itinawag na ini, tabi imani paaram sa opisina kan parokya. Salamat po. Sa giraray, Diyos, marahay na agas si Indogabos mga tugang. Sa aldaw na ini, ang simbahan nagrorumdom kan paglaog ni Kristong kagurangnan sa Jerusalem sa pagpuon kan sa iyang misteryo Pascual. Ang misa po niya taong yan, pamamayuhan ni Reverend Father Joseph Salando, matindugpuan gabos sa pagpuon.
Mamibi kita. O Diyos, na makakamhan sa God paman, sa pagpaarog kanalimbawa nin kapakumbabaan para sa katawuhan, hinimumong manitawan sa mong paraligtas, asin magpaasan kan krus, kaugaying warasan, na magkanigo kaming makanood kan mga adal, kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin kairasan, sa iyang pagkabuhay, liwat, siya na kay bamong nabubuhay, asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. An enot na babasahon, kinuno si katulong awit kan surugoon ni Yahweh. Mas kinangani nasasambit ini sa kapiestahan in pagbunyag kan satong kagurangnan, bakong malinaw kun si Isay an sinasabing surugoon nin kagurangnan. Siya daw katipunan nin tawo, an Israel na banuaan nin Diyos, siya daw an hade kay tung panahon o an Mesiyas na maabot. Himataon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang kagurang ng Diyos nagtaos ako nin sa disipulong dila, tanganing magtagal sa paghinguwang maghatod nin tataramon sa pagalpagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukaw ang sakong talinga, tanganing magdangog siring sa sarong disipulo. Ang kagurang ng Diyos, binuksanan sa kong talinga, asinday ako nagtumang ni nagsibog. An sa kong likod, itinao ko sa mga naghampag, asin an sa kong pisngi sa mga parabugnot. An sa kong lalawugon, dai ko tinahuban sa insulto asin lutab. An kagurang ng Diyos, tatabangan niya ako, kaya day ako napahamak. Kaya pinaaging sulpak ang sakong lalawgon, asin aram ko na day ako mapapasupo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos ko, dadaw ta pinabayaan mo ako. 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 Pinagulog-ulog ako nin gabos na kahiling sako. Nagturya-tuya sinda asin nagtarango-tango. Nasarig siya sa kagurangnan, iligtas siya niya. Kung katunian kagurangnan, agawon siya niya. Diyos ko, dadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, dadaw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin mga ayam, pinalibutan ako nin mga taong tampalasan. Linuhonin daan sa kong mga kamot asin bitis, nabilang kuwan sa kong mga tulang. Diyos ko, dadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, dadaw ta
nganindahan sa kuyang kubing. Ang kagurang na numawon nindo na nagaarang sa iya. Umawon nindo gabos ng mga akinin Israel. Sa kong kusog, pag-umaris pagtabang sa ko. Diyos ko, Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Ansay mong ngaran ibabareta ko sa mga tugang. Umawon takasin man sinda nagtitiripon. Ang kagurang na numawon nindo na nag-aarang sa iya. Umawon nindo gabos ng mga akin ni Jacob. Umawon nindo gabos ng mga akin ni Israel. Diyos ko, Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan kan kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnoanyaan sa tong kasumbikalan. Siring man, ipinagrorokyaw kan awit na ini ang kamarawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Himateon po niya ito ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa iyaon sa forma ni pagka-Diyos, day siya napahuna na makapantay ang Diyos, na sa Salomon, kundi nagpakadai sa sadiri. Inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tao. Asin sa anyo sayod na tao, nagpakumbaba sa sadiri, nagmakinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan sa krus. Kaya orugman siyang ilinangkaw kan Diyos, asin iwinara sa iya ang ngaran na labi sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod magluhod. Ang langit nun, ang daga nun, asin ang taga-irarom kan daga, asin ang gabos na dila magrukyaw. Kaguranan si Hesus Kristo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Tataramon kang kaguranan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. Pasyon ni Jesucristong kagurangnan susog kisan Marcos. Pasko asin piyesta kan tinapay, na mayong lebatura pakatapos ninduang aldaw. Inaadalan kan mga poon na padi, asin mga iskriba kung paano ninda siya dadakupon. Sa madayang paagi asin gagadanon, ta nagsasabi sinda.
Bako sa fiesta, tatibaan magkaigwang ribok sa banwaan. Kanyaon siya sa Betania, sa harong ni Simon na daoton. Mantang nagkahandig, uminabot ang sarong babae, na may darang labastrong, mamahalon na pahamon. Dalisay na nardo, pinasa ang alabastro asin binobuan ang sa iyang payo. May mga naanggot sa saindaman sana. Para sa ano ang pagsayang na inikan pahamot, na ipabakal kutaan pahamot na ini labi sa 3 gatos na dinaryo, asin ikitinatao sa mga dukha. Ikinasuya ninda ang babae. Si Jesus nagsabi, Pabayay siya, taano ta pinupurisaw nindo siya, magayon nagibo, ang ginibo niya seko. Dadanay na yaon sindo kay iba nindo mansana, ang mga duka, asinuarin man buot nindo, matatawan nindo sindanin karahayan. Alagad, ako bako danay na yaon sindo, ang kaya niya, ginigibo niya. Inenot niya ang paglahid sa sakong hawak para sa paglubong. Amen, nagsasabi ako sindo, sa inman iharubay ang ebanghelyo sa bilog na kinaban, babanggiton ang ginibo niyang ini sa pagirumdom sa iya. si Judas Iscariote, saro sa 12, naghali pasiring sa mga puon na padi. Tanganing siya ipaubaya niya sa inda. Pagkadangog kay ni, naugma sinda asinanuga sa iya, natatawan siya nin kwarta. Danga naghanap siya nin pagkakataon na siya ikapaubaya niya. Enot na aldaw kan tinapay na mayong libadura, kan isinakripisyo an Pasko, an sabi sa iya mga disipulos. Sa inmubuot na magduman kami, asin magandam, tanganing magkakan kan Pasko. Nagsugo siya ninduwa sa iyang mga disipulos, asin ang sabi sa inda. Magduman kamo sa syudad, asin sa sabaton kamo nin sarong tao, na nagpapasanin dulay na may tubig, sunuda siya. Asin kung sain siya maglaog, sabihan mo ang kagarong. Ang maestro nagsasabi, ay nan sa kong dagusan, nakakakanan ko kan Pasko kaibakan sa kong mga disipulos, sa iya kamong papailinganin dakulang kwarto sa itaas, sangkap sa kaandam, duman maghanda kamo para sa tuya. Nagluwas ang mga disipulos asin nagpasyudad. Nakuaan si sinabi sa inda asin nagandam kan Pasko. Pag sinarom, nagabot siya kaiba kan 12. Mantang sinda nakahantig asin pagkakan, si Jesus nagsabi, Amen, nagsasabi ako sindo, ang saro sindo, mapasaluib sa ko, saro na nakikikakan sa ko. nagpuon sinda mamundo asin magsabi sa iya saro-saro. Ako kaya, Nagsabi sa inda, Saro sa 12 na nakikisawsaw sa ko sa mangko, anaki kan tao naglalakaw susog sa isinurat dapit sa iya. Alagad asa taong iyan napasaluib sa aki kan tao, maray kuta sa taong iyan kundai namundag. mantang sinda nagkakakan, nagkuha siya nin tinapay asin nagbendisyon, binaak asin itinao sa inda, asin nagsabi, Ako ay ini an sa kong hawak. Dangan kinuha niya ang kalis asin nagpasalamat. Itinao sa inda asin nag-irinomduman ang gabos. Nagsabi siya sa inda, Iniyan sa kong dugo, kantipan na pinabulos para sa dakol. Amen, nagsasabi ako sa indo, di na ako mainom sa bunga kan ubas sa kod sa aldaw na iyan, na iniiinumon kung bago sa kadean kan Diyos. Pakatapos kan himno, nagruluwas sinda pabukid kan mga olibo. Ang sabi sa inda ni Jesus, Ang gabos mapapadungkal huli sa tanasusurat, hampangon ko ang pastor, asin magkakawararak kan mga karnero. Alagad pagkatapos ako bangunon, maenot ako sa indo sa Galilea. alagad si Pedro nagsabi sa iya. minsan pa mapadungkalan gabos, ako dai. Ang sabi sa iya ni Jesus,
Amen, nagsasabi ako sa imo, ikangunyan sa bangging ini, bago makaduwang magturao kan manok, makatulo mo akong nenigaran. Alagad puminirit pa siyang magpadagos. Ipagkaipo pang magadan ako damay sa imo, daita ka lamang nenigaran. Siring man ang sinabi kan gabos, nakaabot sinda sa takulod, na angaran Gethsemane, asi nagsabi siya sa iyang mga disipulos. Magtukaw kamudigdi sa God na makapamibi ako. Iniba niya sa iya si Pedro, Santiago asin Juan, asi nagpuon siyang magkubanan, nin makuri asin maghurasa. Nagsabi siya sa inda, Mamundoon ako saan sa kong kalag sa God sa kagadanan, magpawalad kamudigdi, asin magpuka. pakapa oro enotan, naglukmo siya sa daga asin nagparapamibi, na kung pwede maglihis sa iya an oras. Sabi, Aba, Ama, ang gabos, pwede sa imo palihisa sa ko ang kalis na inialagad ba ko, ang buot ko, kundi ang sa imo. nagbalik siya asin abtan sinda na nagtuturog. Nagsabi ki Pedro, Simon, nagtuturog ka? Di mo kayang mataka sa sarong oras? Magpuka ka mo asin magpamibi tanganing dai mahulog sa sugot. An espiritu andam alagad ang laman maluya. Giraray, naghali siya asin nagpamibi. Parehong tataramon ang sinasabi. Giraray, pagbalik, nabtan niya sindang natuturog. Ang sa indang mga mata nagagabatan, nagayo. Asin dainin aram kung anoan isisimbag sa iya. Uminabot siya sa ikatulong beses asin nagsabi sa inda, Magturog na kamo asin magpaingalo. Tama na, uminabot na ang oras. Uya, ipapaubaya ang aki kan tawo sa mga kamot nin mga parakasala. Bangon, lakaw kita. Uya, an pasaluib sa ko, harani na. Tolos mantang nagtatarampa siya, nagtungka si Judas, saro kan 12, asin kaiba niya, katahuhan dara mga espada sa mga kahoy, hali sa mga puon na padi, mga eskriba sa mga gurang. Nakatao na sa inda nintanda an pasaluib na ansabi. Anhadukan ko, siya iyan, daku pa asin maingat na daraha. Uminabot siya asin tolos nagdulog ki Jesus, ansabi. Rabi, Asin naghadok sa iya, pinugol si Jesus asin dinakop. Sarukan mga itoon, hinugkot an espada asin tinigbas an surugoon kan poon na padi. Napalong ang talinga, nagsimbag si Jesus asin nagsabi sa iya. Siring sa padagsang tulisan, nagluwas kamo dara mga espada sa kakahoy sa pagdakop sa ko. Arol daw yaw na ko sindo, nagtutukdo sa templo, asin day nindo ako dinakop. Alagad tanganing mautob ang kasuratan. Binayaan siya, nagdulag ang gabos. Sarong hoben na nagsusunod sa iya. Nakatamong ninlino sa huba niyang hawak. Dinakop, alaga nagdulag na huba. Walat na lino. Dinara ni Jesus asin poon na padi, asin nagtipon ang gabos na poon na padi. Ang mga gurang sa mga iskriba, si Pedro nagsunod sa iya sa harayo, sagkod sa laog kan looban kan poon na padi. Asin itoon nakikitukaw, kaiba kan mga tahohan, asin nagpapaimbong sa kalayo. Ang mga puon na padi asin ang bilog na sanggunian, naghahanap nin isasaksi laban ki Jesus. Tanganing ining ipagadan, alagad mayo sindang nakukua. Tadakol ang nagsasaksing putik laban sa iya, alagad ang mga isasaksi na nagkakaoroyon. May mga tuminindog sa pagsaksing putik tumang sa iya, na ansabi. nadagog mi siya na nagtataram. Sa kuyang gagabaon ang santuaryong ini na ginibunin kamot, asin sa tulong aldaw, itutugdo ko ang saro man na dai ginibo kan kamot. Alagad siring dai nagkaoroyon ang sa indang pagsaksi.
Nagtindog an puon na padi, sa tahaw asin hinapot si Jesus. Maiyo ka ni sisimbag? Ano ani sinaksikan mga taong inilaban sa imo? Alagad mayo siyang girong asin dai nagsimbag. Giraray, naghapot sa iya an puon na padi na an sabi. Ika an Kristo, an aki kan sinanglitan? Si Jesus nagsabi, Ako asin mahiling nindo ang akikan tao na katukaw sa tokan kapangyarihan asin padigdi kaibakan mga panganoron kan langit. an puon na padi ginisi an sa iyang gubing, nagsabi. Ano ta nagkakaipo pa kita nin mga saksi? Nadangog nindo an paglanghad. Ano sa paghuna nindo? Ang gabos nagkondenar sa iya na sukat ipagadan. May mga nagpuon, magkuspa sa iya, magtahob kan sa iyang lalawgon, maghampak sa iya asin magsabi. Maghola ka. Asin pinataratarahan siya kan mga tauhan, nin mga sampaling. Mantang si Pedro na nasa ibaba sa looban, uminabot ang saro sa mga oripon na babae kan puon na padi. Nahiling si Pedro na nagpapaimbong asin tinurhokan ang sabi sa iya. Ikaw man kaiba kan Nazarenong si Jesus? Alagad nagnenigar na ang sabi. Dai ko aram, dai ko nasasabutan ng sa imong tinataram. Nagluwas siya panatad asin sulog, tuminaraok an oripon, pakahiling sa iya, nagpuon naman, pagsabi sa mga nakatindog duman. Ang tawong iyan saro sa inda. Alagad, giraray siya na nagnenegar, dai nahaloy giraray ang mga nagtitindog duman, nagsabi ki Pedro. Totoo, saro ka man sa inda, ta Galileo ka. Alagad siya nagpuon pagraway asin pagsumpa. Dai kumidbid ang tawong iyan na sinasabi nindo. Tolos ikaduwang beses ang sulog, tuminaraok, nagirumdoman ni Pedro ang tinaram sa iya ni Jesus. Bago ang sulog, makaduwang magturaok, makatulo mo akong nenegaran. Tago siya sa pagtangis. Tolos pagkaagang amay, pakapagpulong kan mga puon na padi, kaiba kan mga gurang asin mga iskriba, ang bilog na Sanhedrin, pakagopausa si Jesus dinara asin ipinaubaya ki Pilato. Hinapot siya ni Pilato. Ikaanhadi kan mga Hudyo? Ang simbag niya sa iya. Ika nagtataram. Sinasahotan siya kan mga puon na padi, dapit sa dakol na bagay. Si Pilato naghapot giraray sa iya. Maiyo kani anong isisimbag? Hiling nga kun gurano ang sumbong sa imo. Si Jesus dai suminisimbag ni ano. Kaya naggangala si Pilato, lambang piyesta, nagpapaluwas siya nin sarong bilanggo na hinahagad ninda. Itoon inaapod na Barabas. Nagagapusan kaiba kan mga rebelde na nanggadan kan mga rebelyon. Pakasakat kan katahuhan, nagpuon sinda paghagad susog sa ginibo niya sa inda. Si Pilato nagsimbag sa inda. Buot nindo na butasan ko sa indo an hadi kan mga Hudyo. Taaram na pagkauri na naungnan kan pagdakop sa iya kan mga puon na padi. Sinusutsutan kan mga puon na padi ang katauhan na si Barabas ugaring butasan sa inda. Si Pilato pagsimbag giraray, nagsabi sa inda. Anungon yan ang buot nindong gibuhon ko sa hadi kan mga Hudyo. Alagad nagkurahaw sinda giraray. Ipako siya sa krus. Si Pilato nagsasabi sa inda. Ano ang ginibo niyang maraot? Alagad orog, lugod na kuminarahaw. Ipako siya sa krus. Si Pilato buot pinanigoan ang katauhan. Binutasan sa inda si Barabas, asin pinakahampaka ki Jesus. Ipinaubaya tanganing ipako sa krus. Dinara siya kan mga soldado sa laog kan looban. Buot sa bihon, sa pretoryo, asin tinipon ang bilog na batalyon.
Kinubingan ninda siya nin purpura, kinoronahan ninda sinalapid na tanok, asin pinunan kapatara-patarahi. Mabuhay o hadi kan mga Hudyo. Pinupukpok ang sa iyang payo nin kawayan, kinuspaan siya asin linuhod-luhodan na sinasamba. Pakakalwagi, hinubaan siya kan mga purpura asin sinuulutan kan sa iyang gubing. Dangan dinara siya sa luwas, tanganing ipako sa krus. Pinirit ninda na ang sarong taong nag-aagi, si Simon Sireneo, hali sa Oma, ama ni Alejandro asin Rufo, tanganing darahon ang sa iyang krus. Asin dinara siya sa lugar nin Golgota, na anbuot sa bihon, lugar nin bungo. Tinaon siya nin arak na may salak na mira, alagad dai niya inako. Ipinako siya sa krus asin binaranga banga ang sa iyang mga gubing. Pinagripahan, tanganing maaraman kung arin ang kukuhahon asin kung sisay ang makuha. An oras 9:00 kan ipako siya sa krus, an inskripsyon na sumbong laban sa iya, isinurat. An hade kan mga Hudyo, kaiba niya, ipinako sa krus duwang tulisan. Saro sa to, asin saro sa wala, ang mga nag-aaragi, naglalanghad sa iya. Nagpipiling-piling, saka nagsasabi, Aha, ika na magaba kan santuaryo, asin mapatindog liwat, sa tulong aldaw, ligtasanan sa diri mo, maghilig kahali sa krus. siring man ang buot na padi, nagkakaralwagan, kaiba kan mga iskriba. Nagbara-bariwat, An iba ilinigtas, an sa diri dai kinaligtas. An Kristong hade nin Israel, maghilig ngunyan hali sa krus, tanganing mahiling niya mo asin magtubod kami. ang mga kaiba niyang ipinako sa krus, tinuya-tuya man siya. Pagkaudto, duminiklom sa bilog na daga sagod 3:00. 3:00 nagkurahaw si Jesus nin makusog. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Na ang buot sa bihon, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ang iba sa mga yaon duman pagkadangog nagsasabi, Uya si Elias inaapod. may duminalagan, hinuom ang sarong espongha sa suka. Itinukon sa kawayan asin pinainom siya sa sabi. Halat, hilingunta kung maabot si Elias sa pagtanggal sa iya. Alagad si Jesus pagkurahaw nin makusog, nautsan. Maluhod po kita sa lipot na panahon. Ang kortina kan santuaryo nagisi sa duwa, puon sa itaas, sagkod sa ibaba. Pagkahiling nasiring siya nautsan. Ang senturyon na nagtitindog sa atubangan niya, nagsabi, Talagang ang taong ini aki kan Diyos. igwaman nin mga babae na nagtatanaw sa harayo. Kaiba ninda si Maria Magdalena, si Maria na ina ni Santiago sadit, saka Jose asin Salome. Kansya nasa Galilea, nagsusunod sinda sa iya, asin naglilingkod. Asin dakol pang ibang babae na suminasabay sa iya, pagtukad pa Jerusalem. Sinarom na ninhuli taal daw nin pagkaandam as bisperas kan Sabat. Uminabot si Jose na taga Arimatea, sarong halangkaw na miyembro kan Sanhedrin. Saro man na naghahalat kan kahadean kan Diyos, namuso maglaog sa katubangan ni Pilato,
asin inagad ang hawak ni Jesus. Si Pilato nagngangalas na nagadan si Jesus. Inapod niya ang senturyon asin hinapot kung si Jesus haloy na nagadan. Pagkaarami sa senturyon, itinao niya ang hawak kay Jose. Pakabakal nin lino, tinanggal niya ang hawak. Pinatos nin lino asin hinutad sa lulubngan na tinuki sa gapo. Asin pinaligidan nin gapo ang laogan kan lulubngan. Tinatanaw ni Maria Magdalena asin ni Maria na ina ni Jose kung saan siya ibinugtak. Marahay na bareta kan kagurangnan. Sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sindo mga tugang. Talagang ang taong ini, aki kan Diyos. Tataramon po uninin sarong pagano, nagtubod ki Kristo. Nahiling niya si Jesus duman sa krus. Nakapako, nagsasakit sa kod na ini, nautsan, nagadan. Ang sinturyon, sarong soldado na nagtindog duman sa krus, pagano, bot sabiyon, day nagtutubod sa Diyos. Alagad kan momentong ito, nakataram, kan nadangog tang tataramon, talagang ang taong ini, aki nin Diyos. Ano gayod ang nahiling niya mga tugang duman? Ano kaya ang nahiling niya duman sa krus? Gayod ini ang pwede tang mataram, susugman sa sinasabi ta, ang aking matinios, ang taong matinios, aki nin Diyos. Uliton ta, ang taong matinios, aki nin Diyos. Gayod ini sunahiling kan sinturyon. Si Jesus na nagsasakit, halagad day nagrireklamo, mayo siyang tataramon, na nadangog gikan sa nguso ni Jesus na nagsusumpa ng mumuda ng dadagit, nang iiwal sa mga tawong nagpapasakit, nagtutuya-tuya, asin nagmamaot kan sa iyang kagadanan. Alagad sa krus, nadangog niya ang tawo na mabuot, tawong nagpapatawad, tawong padagos nagtutubod sa Diyos. Dahil sinusumpa ang Diyos, kundi nagtutubod sa iyang karahayan sa tao kan sa iyang mga pagsakit. Inigayod mga tugangan, pwede tang balunon na mensahe sa mga aldaw na ini, nin Simana Santa, na maging matinios kita kung mautang maging mga tunay na aki nin Diyos, arog ni Jesus. Kaya po, ang mga aldaw na ini, aldaw nin pagpinitensya, aldaw nin pagpamibi, aldaw nin paggibong karahayan sa kapwa. Ang mga aki na yaon po digdi nagkarantakan husana, naging mga matiniusinda, dahil pirang aldaw, pirang simana iyan, nagpractice, nin pagkanta, kan halipot man sa nanganing kanta, pero pinagpraktisan ninda ito, pinagtyagaan ninda, ang sa indang maestro nagtukdo sa inda, pinagtyagaan man na magtukdo sa mga aki, mga magurang, naghahatod, nagsusundo, nagbabantay, nagtaonin panahon, nagtyaga, nagpasensya. Kadakol na mga taong naging matinio sa sarosa ng awit para kay Jesus. Ano man daw po kita mga tugang, kita na uya digdi, kita gayod sa mga, minsan sa mga mayo digdi, asin lalo na tamayo sinda digdi. An imbitasyon sa to mga tugang, maging mga matinios man. Bakong pasil na maging matinios ngunyan na panahon, dahil kita mga tugang, dahil sa teknolohiya, napapatuod
sa mga paghidali kan mga bagay sa buhay. Sa saro sa ng pindot, uya na, ani nahanap ta. Nakasimbagan sa mga hapota, magugul kita, yaong tulusan simbag, makopya na sana. As in, ang mga minsan nga ni sa pag-eskwela, nawawara na yung pagtyaga na saliksik, mag-isip, maghanap kan mga kasimbagan sa mga hapot dahil yaon na sa internet. Kaya din naman na exercise ang sa tuyang kakayanan na mag-isip, kakayahan na mag-atid-atid, maghurop-hurop, dahil sa paghuna na gabos, yaon na, sarong click, yaon na ang kasimbagan. Napapatuod kita kan mga hidaling bagay, minsan sa pagluto, kadakol na ng mga instant coffee, instant noodles, instant na gabos. Sa pag-TV, igwang remote control, instant na gabos. Pag maluya ang internet, uya na ang pagreklamo ta. Dipisil maging matinios ng unyan na panahon dahil ngani sa pagpatuod nyato sa sadirita, keribanan ang teknolohiya na igwa kita. Kaya mga tugang, minsan sa lambang saro, dahil na kita nagiging matinios. Sa sindong agom, gayod, haliputo ng pasensya nindo sa mga aki nindo. Mga aki man haliputo naman ang pasensya, dahil natataong magtiyaga. Sa lambang saro, nagiging violente kita sa tataramon, patin gayod sa gibo. May mga nababarita na akong nagtitirigbasan, nagsusuruntukan, nata, tamayo na kan bertud nin pagiging matinios. Mayo na nin pagpapasensya. Mayo na nin pagsabot. Haliputo ng pagsabot. Mayo na nin pag-unawa dahil mayo na nin awa. No? Pag dahil na kita naaawa, nawawara dahil iyan sa pagkawara nin pag-unawa nin pagsabot sa lambang saro. Mayo na nin pagtsatsaga, tagusto ta, sa diri siya ng kasiraman, sa diri siya ng kabutan, dipisil maging matinios. Tinataram ko ini, ta ako mismo, nahiling ko ini sa diri ko, nawawara na sa ko ang pagiging matinios. Haliputo ng pasensya ko, madali na akong madagit, nakakataram ako nin mga malalanit na tataramon. Asinsayin ako kay ni dinadara sa kamunduan. Dahil ako nagiging maugma sa siring. Gayod pa no, nagiging harayo na ang puso ko sa kagurangnan. Kaya ining panahon nin Semana Santa, panahon na ini na ang puso ta irani sa kagurangnan, tanganing makaarog kita sa rinaranihan ta. Panahon ini nin pagsunod sa kagurangnan, sa paghiling sa iya, tanganing maarog ta an sa iyang mga gawi. Nakita man siring sa iya, maging pasensyoso, madaling magpatawad, kita siring sa iya, magpalawig kan sa tuyang pagsabot. Tanganing mga tugang, magkaigwa ba ko sa nakita sa pag-arog, makaabot kundi magkaigwa kita ning kairasan sa Espiritu kan aki nin Diyos. Sa katunayan, tinauna ini sa to, kan kita binunyagan, ginibo na kitang mga aki nin Diyos, binunyagan sa ngaran nin Diyos. Inako kita nin Diyos bilang sa iyang mga sadiring aki. Pero ang regalong ini mga tugang pwedeng mawara kundi ita inaataman. Kaya ngani po sa pagtatapos kan Semana Santa, sa panahon kan pagkabuhay liwat ning kagurangnan, pinapanibagutaan sa tuyang panuga kan kita binunyagan. Panuga na ginibo sa ngaran ta kan sa tuyong mga magurang, asin mga ninong asin ninang. Mahalaga po na makaabot kita sa puntong iyan, nin pagpapanibago kan panuga. Pero tanganing maging makahulugan asin mabunga, ang pagbago kan panuga, kay puhan mag-agiman sa pagiging matinios ta. Nakita ta kay puhan magsakripisyo sa mga aldaw na ininabanal. Kaya inaapod ta ini Semana Santa. Santa bot sabi yun, banal.
banal na mga aldaw. Banal dahil digdi mga tugang ibinubo kan Diyos an sa diri niyang buhay para sa to, sa paagikan pagkagadan ni Kristo sa krus. Kung baga binayaan ng Diyos ang pagka-Diyos niya, tanganing kuguson ang sa tuyang pagkatawo, tanganing sa pagkugos na ini, sa pagsadiri sa to, madara kita sa buhay na Diyos nun. Tawan kita ning kairasan sa buhay na Diyos nun, buhay na langit nun. Takon siring mga tugang, ang sa tuyang relasyon, magiging marhay. Ang sa tuyang pagiribanan sa harong, magiging siring sa tunay na magturugang. Ang sa tuyang pakikipagkapwa, bako sa na dahil sa pakikiiba, kundi dahil kita, mga Kristiyano. Mawawara mga iriwal, mawawara ang panlalamang, mababawasan mga tugang ang kariribukan, kung kita magkaigwaning kairasan sa Espiritu ni Kristo na aki ni Diyos. Kaya mga suggestion ko po sa indo, ulitin ko, ngunyan na mga aldaw na banal, Simana Santa, pakabanulunta, sa paaginin pagpamibi, enot. Magdangog kita kan tataramon ng Diyos na hinaharubay sa laog kan liturhiya, lalo na. Kaya magsimba po kamo, kung pwede oral daw sa simanang ini. Magpartisipar po kamo sa liturhiya kan simbahan, lalo na pagpuon kan Huwebes Santo. Ipadagos pag Biyernes Santo. Sagkod sa Bihilya Pascual, banggi nin Sabado, asin pagkabuhay liwat sa maabot na Domingo. Sabayantan kagurangnan, danguguntan tataramon, hilinguntan tataramon na buhay. Asin tugot ng taini na magsarumsom sa satuyang puso, sa satuyang laman, sa satuyang tulang. Tanganing ang tataramon maging sa tong kadunungan, asin kapangyarihan. Ikadua, mga tugang, an simanang ini tanganing maging banal, magibo kita nin mga gawi nin pagpenitensya. Gayod bawasan tamo na an pagpara internet. Daya ko mauuyunan kayo kan mga may negosyo sa piso wifi. Pero sa mga nahihilig sa internet, kung di man kay puhan, mag-internet, magbawas-bawas, magtagapuknit sa cellphone. Baad perminasanan pandok takampangan cellphone. Deta na nahampangan mga tawong kay puantang mahiling ang lalawgon. Magpenitensya, magbawas kan mga bisyo. Halion mo ng bisyo, maski ngunya na Simana Santa, baluon ta. Dahil man nangangulugan na pag nagharampangan kita automatic na irinuman tulos, maluwas nin gin. Baad pwede ngunya na Simana Santa, halion ta na muna iyan, para sa kagurangnan, para ki Kristo. Sa ngunya na Simana Santa, lalo na pag-abot nin Biyernes, dahil tabi magkaon nin karne. Pag nagprosesyon, dagos-dagoson ang pagpenitensya. Dahil pagbawion sa pagkakan. Kung mabuno po nin urig, para sa pagkabuhay liwat ni Kristo, iyan paghiras-hirasan. Bako sa Biyernes Santo, baad natutuod na kita, pero bako iyan magayon. Bako iyan tama. Dahil sunod sa to kan simbahan bilang disiplinang makakatabang ang pagpenitensya. Gayod ngunya na Simana Santa, ikatulo, ang suggestion ko, magibonin karahayan sa kapwa. Kung may nahiling na dapat nagibo na marahay, gibuhon. May nakakailing man sa imo dai. Kung nahiling mo ang palibot kan simbahan, maate, maglinig. Salamat sa mga naglinig kaso nakaaging aldaw. Nagandam kan sa tuyang parokya. Itong sa kuyang kapot-kapot na palaspas, pirang oras itong ginibo, nagibo ning karahayan, nagibo kay ito. Magibo ning karahayan sa laog nin harong. Mga aki, gayod kung natutuod ka muna na day nagtatabang ka sa mga gibong harong,
ininan panahon, magugas, maglaba, pahingaloon si mama sa mga gibong harong. Ika naman, bakasyon man. Mga gub na lalaki, gibuhon ang dapat na gibuhon sa pagtabang sa lawg kanarong. Kadakol siya na po pwedeng gibon na gibong herak, gibong karahayan. Gayod sa tataramon, mag-iwas magparamuda, magtaram ning marhay sa kapwa. Marhay asin totoo. Mga magurang, pwede ka mong magtukdo sa mga aki kung paano mga G. Kadakol ng mga aki ngunya na mamasdan ko, dahil natatao pati panguros. Ano pa daw ang mga medyo horalawig na pangadji? Tukduan sindanin aman yamo. Kadakol na gayon ng mga aki day tataong mga G. Inian panahon nin pagibo nin karahayan sa kapwa. Magtarabangan kita. Dahil kung ininahiling ta sa tuyang kapwa, nagiging arugan ta siya, o siya mismo nagiging parumdum sa sato, reminder sa sato. Bilang komunidad kita nagkakatiripon digdi, tanganin kita magtinarabangan. Kita magpangadji para sa lambang sero na maging mga tunay na aki ng Diyos, magkaigwan ng kairasan sa iyang espiritu. Dahil ang tawong matinios, aki ng Diyos. Matindog. Magpayag po kita kan sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo, aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Napakusog kan tataramon na sila halimbawa ni Jesus, mamibi kita sa satuyang Diyos no nama, naan kulog asin kagadanan kan siyang aki, magbunga sa to asin sa gabos. Mamibi kita an sabihon kay Raki, an sa imong banwaan kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga naglilingkod sa simbahan, na maimbod asin deng takot na nagbabalangibog kan marhay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita. Kay Rakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos na Kristiyano, na makanood kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalanin paglingkod, asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaranin kaugmahan, asin paglaom sa mga nakapalibot sa to, mamibi kita. Kay Rakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marhay na sosyudad, na mayunin si Isayman na tinutungtungan asin kun sain ang mga tawo nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita. Kay Rakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaaranin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus na nagpadagos sa iyang dalanin pagtios na siya sanang saro, mamibi kita. Kay Rakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sinda kan presensya nin kagurangnan, asin kan tabang nin mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita. Kay Rakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos, na ang mga maabot na aldaw kan Semana Santa,
magin panahonin grasya para sa sato, asin makadara sato, na mas makarani sa kagurangnan, mamibi kita. Kerakian simong banwan kagurangnan. Diyos sa samuyang Ama, inanyugan sa samuyang mapamibi, asin tabangi kaming masabotan ng lingwahe nin pagsarig, asin pagkaherak, pakipagulian asin pagpasalamat, anin katalingkasan asin pagkasabot, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sindong atang, makumadugot kan Diyos samang makakamhan. Ako ang malugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot,
para sa kaumawan na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan huli kan pasyon, kan bugtong mong aki, an pagkaherak mo maginharanis sa mo, tanganing dawa bako kaming maninigo kayan, huli kan sa mong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, makamtan miyan si imong pagkaherak, na sa mong linalauman, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso, initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saan magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtiyos para sa mga parakasala, asin mag-ako ninbakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. An sa iyang kagadanan, nagpara kan sa mong mga karatan, asinan pagkabuhay niya liwat, nagwaras sa mo kan kaligtasan. Kay ba, ang gabos na Angeles, nagomaw kami sa imo sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi, ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan. Paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo ning gabos, na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon, kan si mong espirito, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan, na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaaki niya sintinao sa siyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, dainian sa kuyang hawak, dayay dodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkunyamaning kalis singgiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, dainian kalis kan sa kuyang duko, kan bako asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibunindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot,
Kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadahan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kaguringnan kan tinapay nin buhay, asing kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, na sinin gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, kay ba ni San Jose, siyang esposo, kay bakan mga banal na apostoles, asing gabos na santos na kay Topa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kay ras, kan buhay na din kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos mang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos ng kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan ka man nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Mangyari ang utkot sa daga, insiring sa langit, ang sa mong kakanon sa araw-araw, itao mo sa buyangunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawan niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdarasa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawag kami sa gabos sa maraot, namimiibi kami kagurangnan. Warasan sa maldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos. Nakapurisawan man tang kami nagahalat. Kan maugmang paglaw masin pagdatong kan sa mong para ligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristo ang kaguragnan, ika na nagsabi sa simong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, ari paghilngaan sa mong mga kasalan,
kundi ang pagtubod kan si imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya, mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo gabos. Asin sa imong spirito. Magpatinarawan po kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan nan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagtagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinansakong kalag, maumayan.
siya'y pumukaw sa ating puso at kaluluwa. Sa dilim at pag-asa, pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan, at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagtungo, ipamalita sa buong mundo. Sa buong mundo. Na siyang sumakop sa bawat puso muhaw sa pagsulong. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan, at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan, at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Nagmamahal. Matindog. Mamibi kita. Kagurangnan kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagangayong-ayos sa imo, namimibi, tanganing kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi, huli kan pagkagadan, kan sa imong aki, gibuhon mong makaabot, sa samong minamawot, huli kan sa iya, mansanang pagkabuhay, liwat, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ardicamus, exulis delire, artis suspiramus, clementes et plentes, in ac lacrimarum vale, in habel tuo, advocata nostra, ilus tuos, misericordiae oculos, a nos converte, et te exum, benedictum fructum ventris tui, nobis, os hoc exceleum, ostende, o clemens, o pia, o dulcis
Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficem ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessioni ab instantibus malis, et morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Mato ko tabi kita. Bot ko tabi, sa ngaran po kan Parish Pastoral Council, magpasalamat sa gabos na imbelto. Ngunyan pa sa pagpoon kan Simana Santa asin bago pa man mag-abot po ini. Ini po ang maawatang midbidon asin pasalamatan asin nagadan nin bendisyon gikan sa kagurangnan. Pero ang kadaklan man po udigdi, makakaribanan ta, mahiling tano, sagkod sa Domingo nin pagkabuhay liwat. So salamat din mo na magparakpak. Salamat po sa 12 apostoles, mga kaakinasin sa mga magurang po nindo, kan mga naghusana, sa mga nagtarabang maglinig, ang CYMOOT, barangay officials, tanod, kanhuruan, parish acolytes, ELM, antupad beneficiaries, kanhuruan, mga liturgical servers, nagdekorar po, si Domingo Colot, asin si Jane Alarte, sa gabos na naglingkod po digdian sa tuyang choir, asin sa gabos na mga nagtarabang, asin nagpartisipar. So salamat po sa Indo, si Ringman, Paisi, ngunyan na mas dakol na nagsisimba magayon na maaraman po nindo na sa pag-abot sa lawag kan Santa Misa, maluhod po kita ng waralawig poon po sa konsekrasyon sagkod an amen, an pag-awit kan amen. Mataraman padi, huli sa iya, asin sa saya, asin sa kaibahan niya. Pagkatapos niya mataram iyan, masimbag ang katawuhan, nin amen, aawiton ini sa kamatindog. Iyo po, tanda iyan kan sa tuyang pagmidbid, sa kagurangnan, asin pagsamba sa saya bilang sa tuyang kagurangnan. Ikatulo po, mga tugang, ang mga palaspas na sa tuyang pinabindisyonan, asin papabindisyonan, yan po, simbolo, tanda, kan sa tuyang pagsunod, pagtubod, pakisumaro sa kagurangnan. Ginamit iyan kan mga Hudiyo, kay itong panahon, kan sinda nagsabat no, sa mga nanggarana, sa pakilaban, sa mga nagsasakop sa banwaan ninda. Kan nagpuli sinda si mga soldados, sinarabat sindanin, mga palaspasin, mga uliba. Kaya tanda po iyan in kapangganahan. Kaya mayo man iyan in saysay kung day man iyan magbunga sa pakihirasta sa kapangganahan nin kagurangnan. Paano kita makikiras sa kapangganahan nin kagurangnan? Kung kita man makiibas sa iyang pakilaban, laban sa kasalan, laban sa karatan. Kaya kay puanta nin itong tinaramta subago, pagiging matinios, ang pagpenitensya, ang pagpangadji, ang pagibuning karahayan sa kapwa, ang paglampas sa mga kaluyanasin kasalanta. Kaya mayo man iyan saysay kundi kita mag-agi sa inaagihan nin kagurangnan. Kaya iyan tanda na buota magsunod sa iya sa iyang dalan. Asin gibuhon tangunyan na Simana Santa dapat tang gibuhon. Kaya po, inimbitaran ko po kamo na puunan ini, tapinuunan ta ini, tapuson ta ang sa tuwing pakiibas sa kagurangnan, sagkod sa pagkabuhay liwat. Pero din nangangulugan na hanggang duman sa nakita. Bot sabihon, at isinguyan na Simana Santa, igwa kitang disiplinang arog kay ini, iibantan kagurangnan sa sayang pagtios, asin kagadanan tanganing makaibaman kita sa sayang pagkabuhay liwat. Kaya praktikal na mga idadagdag ko, magkumpisal. Ngunya na Simana Santa,
maghanap nin oras magkumpisal sa padi. Ural daw, iga po kitang pakumpisal digdi mga tugang. 30 minutos bago ang misa, igwang ginigibo po nin pagsanto rosaryo, asin pag-exposition kan Blessed Sacrament. Pero kay iba na dyan ang pagtukaw kan padi, tanganing magdangog kan sindong ikukumpisal. Kaya tabi man, pag-aga igwa kitang duwang misa, ngunyan Lunes, asin Martes, 6 o'clock, igwang pakumpisal, asin 8:30 may pakumpisal. Kung sabi yun, 6:30 ang misa, 9 o'clock ang misa. Magdigdi po kamo, magkumpisal. Mapakumpisal pa po kita sa ibang aldaw. Iyo po, pag hanapan mi na i-announcement, dugang mi na lang ang announcement kung nuarin pang ibang mga oras yung pagpakumpisal. Tabi, at least magkumpisal po kamo ngunyan na Simana Santa. Sarong o duwang beses sa sarong taon makapagkumpisal po kamo. Dahil sa nakita magparakomunyon, naloy ng panahon dahil nagkukumpisal. Iyo po. Tapos, iba po sa mga liturya kan simbahan, bako sa nasa prosesyon. Ang aram ko, namamasdan ko, dadakulo nagsasabay sa prosesyon. Salamat sa Diyos. Pero sana bako sa nahanggang prosesyon. Daron tang sa dirita sa liturya, bot sabihin sa mga araw kining selebrasyon na opisyal kan simbahan. Kaya ang mga importanteng mga liturya, Holy Thursday, Good Friday, as in Bihilya pag Sabado. So magsabay po kita dyan. Iyo po. Katulo, so mga tradisyon ta prosesyon, mag-iba kita dyan. Madali iyan ibahan. So yan ang mga gigibon tatabi, mga pagirumdom asin, imbitasyon po sa to gabos. Ang mga schedule ta po, nakapaskil po dyan sa, may tarpulin po kita dyan sa luwas. Kaya po tagailing-hilingon po nindo, asin kung may Facebook man na po kamo, mag-follow, mag-like po kamo kan Facebook page, kan sa tuyang simbahan. Ang ngaran po, Juroan Church. Juroan Church. So mag-like po kamo, nakakalike nga po kamo kan ibang mga nahiligan nindong pagsundan. So mag-like man po kamo kan sa tuyang community church, ining sa tuyang parokya. So yaon po duman, nakapaskil, nakapost ang mga kaipuantang maraman na mga schedule sa simanang ini. Mga paisip po, mga meeting. Mga buyadores po, may meeting kamo ngunya na Domingo 1:30 nin hapon sa Pastoral Hall. Siring man padagos na naghahanap ang parokya nin mga volunteers katikista. Kaipuhan po nyato ang oras, kakayanan, nindo, kaipuhan kan mga aki na may nagtutok do sinda kan pagtubod nyato bilang Katoliko Kristyano. Kung mayo na nagtutok do sinda, maabot ang panahon na mawawara ang pagtubod na ini. Kaya ngunyan pa sa naagapan ta. Kaya magayon na may mga aki, paarog kay ni, na mga naghusana. Pero ini man, nasaro ko pang imbitasyon. Mga magurang, pasabayon na nindong mga aki nindo, ang lalo naman naghusana, pag Domingo sa Sunday School, may nagkakatekesis sa mga aki. Ngunyan po na maabot na Domingo, dahil panasurat digdi, nalingawan kong ipasabay, ang misa kan mga aki, 1:30 na nin hapon, bako ng 3:00, 1:30 na nin hapon, poon sa masunod na Domingo. Pagkatapos po kan 1:00 na misa, gigibon po ang Sunday School. Makatikesis po sa inda, minsan 30 minutes hanggang 3:00. So yan po ang hagadon ko po sa mga magurang kan aki, asin sa mga aki, asin sa mga katikisa. 1:30 po ang misa kan mga aki, Children's Mass. Magsarabay po ang mga aki, minsan dahil naghusana. Pasabayon sa misa, asin sa Sunday School. Ika-2 pong pagbabago, ang 3 o'clock na misa, sponsored na po ini kan mga IPs, mga indigenous people, ang mga tugang tapo na agtang tabagnon. Sa Indo po yan na sponsored mass. Kaya, bot sabihon, yaon ka mo dyan, masimba ka mo dyan. Pero open ini sa gabos na gustong magsimba sa oras na iyan. Ika-sunod po na pagirumdom, ang mga disipulos na po na uyadigdi, malibot po sa mga barangay, Lunes Santo sa Maayong Dapdap, Martes sa Misibis Anto, Miyerkules, Sugod Lourdes, Huwebes, Bariis, Biyernes,
puruan po, digdi sa satuyang barangay. So malibot po sinda, siring sa ginigibo ninda kan mga nakaaging taon, makikilimos po sinda para sa simbahan. Kan nakaaging taon an ilinimos nindo po, binakalta saro sa TV. Idigdi po, pigagamit ng monitor. So hali po iyan sa sindong karahayan na sa pagpagal kan mga disipulos niya to. Sa maabot po na Lunes sa aga asin sa Martes, digdi po sa simbahan alas 5:30 nin hapon, igwa po nin paghurop-hurop. Bukas po ini sa gabos, pero obligado ang gabos na naglilingkod, mga religious organization members, mag-attender po kamo nin hapon na iyan sa God sa Banggi. So ini napagparaano ta na po ini announce sa mga mapabunyag po tabi, magranisa na sa opisina magpalista. May deadline po ini sa March 29. And sa mga sumapasyon po, badigwa naman po nakalista, no? So aram na nindo ini, mapapasyon po kita sa Biyernes Santo alas 9 nin Banggi. So kung gusto po nindo sa mga tataong magpasyon, mag-volunteer po kamo. Sa mga day patatao pero gusto makanood, magsabay po kamo sa Biyernes Santo. May bunyag man po kita sa mga adulto, magpalista po kamo, ang deadline March 25. Ang sa tuyang parokya nagaandam sa pagparahay po kayo ning sa tuyang simbahan. Sa pagkatapos po kan Semana Santa, mapo na po kita, kan pwede tanang po na napakarahayon digdi. Mapon kita digdi sa altar. So nahiling po nindo may tarpaulin dyan sa luwas, yan po ang proposed design. So na-aproba na po yan, gigibunta na sana po. Ang budget po kay yan, kay Puhan, 2.5 million. Kaya salamat sa nagtarao, asin sa matarao pa. Salamat po sa kanakaging simana, ang naglaog na donation, 75,900. Sa signature campaign, hali sa DAPDAP, 8,835. Sa Misibis, 9,025. Sa Bariis, 1,490. Gabos-gabos, ang naglaog 95,250. Idinugang ta sa dati na, ang total po ngunyan, as of March 21, 640,828 pesos and 50 centavos. So, harani na kita mag 1 million. So, harani na. So, pupunan ta na po ini sa tuyang proyekto ng pagpakaray kan sa tuyang parokya. Okay? Salamat man po sa tinaunindong collected kanakaaging Domingo, 3,403 pesos and 50 centavos. Salamat sa mga donors, Freddy Colar, Anonymous 4J June Rabalo, Mrs. Ana Marie Onghoko, Maynard Colina, Anonymous, and Mrs. Lydia Apuyan. Sa mga gustong magtarabang po, igwa po digding available na t-shirt, pakiturol daw tabi sa ko. Salamat. Sa mga gusto po na magsulot kay ningon niya na prosesyon, magayon po ining suluton. Ang imahin po digdi, imahin ni ina, asin kan sayang aki na si Jesus. May nakasurat dyan, sa Latin, Ecce Mater Tua. Bot sabihon, uyaan sa imong ina. So pinapailing ni Jesus, naigwa kitang ina. Ini pong t-shirt, may black, may white, may duwang presyo, depende sa t-shirt, 250, 170, ining white. Ini po, may white man na 250. So dikit na sana po ang natatada, kaya so gusto po, magbakal na po kamo. Sa mga gustong magtabang pa, na medyo hurahalawig pang gustong magtipon para sa satuyang harong ni ina, igwa po nin alkansya. 100 pesos po ini. Badaron nindo sarong, alkansya kamo sarong taon, pag birthday nindo, ibalik nindo, offer po nindo digdi. Anniversary nindo, i-offer nindo digdi. So, ngata 100, tanganing itataon nindo, makapagibo pa kita nin alkansya. Tanganing mas dakol, an makatabang sa sato. So salamat sana po kan si indong pagdangog, pagtiyaga sa pagdangog, haruhalawig ining sa tuyang mga announcement. So see you sa mga celebration ta po digdi sa simbahan. Matindog na po kita. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Idukon payo maghagad din bendisyon. Kagurang na namimibi kami, hil nga ining sa imong familia, na para kainian sa mong kagurang na Yesu Kristo, day nagduwaduwang magpasaluib sa mga kamot kan tampalasan, asin magtios kan pasakit kan krus,
Siya na nabubuhay sinagade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sinbindisyon kamo ning Diyos na makakaman na nama asinaki pati ni Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Awit.